Znači, evo, ovaj zmejot, kaj še bil, bo dolinata na vinoto i ova pešterata kaj še bo vinarijata, Middle Little. Gore pa je žint. Momata se zaljubila, da me v Mogilova, така isto slično kako na Makedoniji še ima mitovi, v Traki je del. Momata koja se zaljubila sa zmeju. Според начиная народни. Живяла на граница. На личната мама. Размият, че винарията да изгледа направено. Размият. Змей, как си бе? Спиеш? А там идем фосилите са тия. Kaj še je najdeni mogilove skupine. Nosi. Zmeja toga še vino pijel mnogo, si spijanil i zato se zaljubil v mamata, je zafrknul. Znači, Middle Leader, v dolinata na vinot. Napravljeno prekrasno. Da pozdravljamo drug voto nad zmejo. Je, si spijani v zmejo, vino pijel i se je zaljubil v mamata. I še mu napravilo, vidimo, koski ostane za manjnego. Da še jedna žena še može da ti napre, ne može nikada ti napre. Kože i koski go napre zbijo.